¿Por qué voy a soldar y se pega el electrodo? Pueden ser por dos cosas. Número 1. El electrodo tiene que estar con el revestimiento completo, no como este. De esa manera se pegará. Tiene que estar así, con el revestimiento completo. Si al electrodo se le sale el revestimiento, no puedes soldar. Número 2. La máquina de soldar está a baja potencia. Si sueldas con un electrodo 2,5, tiene que estar más o menos 80.